Táid an seo ar áitir a dtugtar na Flagstaff insan cheantar an seo. Ach, ní hé sin cinneal an t-ainm dúchasach atá leis na chuid seo den cheantar. Ar ná I teag an Flagstaff ón dó mí bratach an airde an seo donna lange ag teachtasteach tá go heaglah an lácha ag an seo agus an sin tá Ghleann Rí sin ón an Iúr ag teach fríd. Ach an t-ainm dúchasach a bhí ar seo ná Barr an Fheadáin. Agus Cillann sin na stoilm Barr sin na top nó an chuid airde agus Fheadáin is tagart sé sin don ón chéan don Ghleann Rí go dtíart nó Ghleann Rí mar a thugtar ar as Barrla. An chéile tal Fheadáin na cinneal de stoilm de ón nó cinneal de bhealach fríd Gleann. Agus is ait sin tagan an t-ainm an bhaile fearainn ina bhfuil muid an seo. Agus na héan tú síos cinneal cos ón tugtar Fathom ar sin as Barrla. Agus rud atá aisteach faoi sin is stoilm go leor daoine heagann go bhfuil baint aige sin leis an acail Fathom nó Fathoms mar bhíon i gcúrsaí farraige. Ach is cléachlú agus is Barrlú ar an acail Fheadáin atá gceist. Cé gur Flagstaff a thugtar ar go ginearálta. Thug na ceantarí dúchas as Ó Méith nach bhfuil a bhád ar siúil cinneal bailach an phréachain mar deartha ón áit in bhfuil muid. Agus gur thug gur sin an t-ainm a bhí ag muintir Uí Méith ar seo Fheadáin. Chun mhaile sin na héan tú siar tá sean-léarscáileanna tá go bhhaimseir na plándála. Agus síos an bailach fecinn sibh síos sin an áit bhfuil an nára water an Caol Uisce. Ach ar an tíú eile sin bhí Castle ar an léarscáil deir sé Castle Fedan. So bhí an cheantar seo ar fad as an Fheadáin a bhí an agus as sin a tháinig Fathom. So le fearainn an focail sin Flagstaff is rud an uair atá beidir céad cé go bliain d'aois.